Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a mi la leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. A shaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ nyi chi teˇ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ September ha pa 22 nyi, shiˉ peuˍ awˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ hoˍ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 10, ka naˉ 13. Chaw yaˇ hui g'a hpuˇ jaw ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ nawˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ ka tiꞈ yeˬ leh, nawˬ hui hkanˍ maˇ g'a ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ, yawˇ a hkaw aˬ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, nawˬ hui hkanˍ hpehꞈ tuˬ ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ gu taˍ tuˬ yoˬ. Ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ca mawˬ piˇ-oˆ. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve htaꞈ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ suhˉ veˆ hk'e yoˬ. Teˇ hkeh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ veˆ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, maꞈ bawˆ ve teˇ maˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Canˇ paˍ cawˬ ve pa taw g'aˇ tuˬ awˬ pon, canˇ paˍ laꞈ sheh hk'aw maˇ shonˇ tuˬ awˬ pon nawˬ g'aˇ hteꞈ g'a hpeˆ dawˇ tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, eˍ daꞈ ve hk'a shuˍ yoˬ ceˇ. Nawˬ htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ, nawˬ aꞈ kehˉ hk'e tuˬ awˬ pon, shu cuˇ caˇ chehˇ ve pa taw, eˍ daꞈ ve k'oˆ ve pa taw, shu aꞈ kehˉ nawˬ cheuˬ ve htaꞈ hpehꞈ gaˇ k'o, shu aꞈ kehˉ nawˬ kanˉ g'a te ve g'a coˇ caˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve a shaꞈ 100 hk'awꞈ g'a chehˇ ve chaw tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ kaꞈ, 100 hk'awꞈ maˇ g'a chehˇ ve a shaꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ lawn maˇ k'oˆ, shu te pfuhˍ laˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, haˍ kuiˬ, maˇ hkawˇ k'o ပြဿနာ pa haˉ problem teˇ hpaˍ lehˬ, ca k'oˆ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw a shaꞈ 100 hk'awꞈ maˇ g'a chehˇ kaꞈ haˍ kuiˬ awˬ hiˉ ceuˬ awˬ meuˍ ceuˬ g'a hpfuhˇ puiˉ ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ la chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo meh haˍ kuiˬ, g'awˇ kuiˬ, tuꞈ kuiˬ, hkanˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve le. Heˍlaˍsaˆ ve a poˍ htaꞈ g'a k'oˆ ve k'o, Pandora tehꞈ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo aꞈ piˇ taˍ ve taˇ k'oˍ htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ chaw ceuˬ ve a poˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ taˇ k'oˍ teˇ maˬ piˇ taˍ ve, maˇ g'a hpawˇ mehˍ hpawˇ nyi k'o, hpawˇ a nyi k'o lehˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo naˬ ve mawˇ ve suh ve tuꞈ ve hkanˍ ve loꞈ la ve yoˬ mehˍ k'oˆ piˇ a ve kaꞈ, maˇ na leh, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve teˇ nyi htaˇ taˇ k'oˍ oˇ ve htaꞈ hpawˇ nyi htaˇ teꞈ chiˉ maˇ mawˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, hpawˇ a teˇ hkui lehˬ suh yawˇ naˬ yawˇ mawˇ yawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, taˇ k'oˍ hk'aw tawˆ e leh chaw yaˇ awˬ hk'aw loꞈ ve pa taw, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, g'a naˬ ve yoˬ, g'a mawˇ ve yoˬ, g'a tuꞈ hkanˍ ve yoˬ, g'a haˍ g'awˇ ve yoˬ, haˍ kuiˬ g'a hpuˇ ve yoˬ tehꞈ, chi ve Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi, chi hk'e te maˇ na yuˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, taˇ caˇ k'oˆ ve htaꞈ caˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, venˇbaˆ hpehꞈ la ve yoˬ. Venˇbaˆ k'oˆ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo naˬ ve mawˇ ve suh ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpehꞈ tawˆ la piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te yonˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e te leh ponˬ g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve le. Awˬ lawn chi ve htaꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ liꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hui g'a hpuˇ jaw ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ nawˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ ka tiꞈ yeˬ leh nawˬ hui hkanˍ maˇ g'a ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ nawˬ hui htaꞈ maˇ hpuˇ tuˬ a hkaw aˬ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, nawˬ hui hkanˍ hpehꞈ tuˬ ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ gu taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve leh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, a shu yawˇ tuꞈ yawˇ ca leh a shu yawˇ hk'aw te yuˬ taˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, chaw mawˇ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, a shu yawˇ tuꞈ yawˇ ca ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'a leh, a shu yawˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ hk'a g'a te htaˇ, Oˇ ve htaꞈ g'a k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ nyi ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, shi duˇ ve, shi hkuiˉ ve, hk'aw lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhˇ baˬ leh awˬ hk'aw lo cawˬ ve shi meu teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon bvuhˇ baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw yiˍ lawˬ yiˍ hpehꞈ k'ai ve hk'e le, miˬ k'oˍ haˉ k'oˍ hpehꞈ k'ai ve hk'e, iˉ kaˆ uiˍ a laˇ k'o iˉ kaˆ htoꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'a tuˬ ve awˬ shi teˇ ceuˬ g'a tuˬ ve awˬ pon g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ la htaˇ, ti mi luˬ ve paˆ ve chi hpaˍ hpehꞈ la ve chi awˬ, a shu yawˇ hk'aw te ve yoˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ g'a tuˬ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ paˉ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw yoˬ. Maˇ heˆ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve pa taw yoˬ. Miˬ hiˆ ve, iˉ kaˆ lonˉ ve, aˬ miˍ hk'aw poˆ ve, mvuhˇ yeˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui chaw yaˇ ca te yuˬ maˇ g'a. Piˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh lawˬ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ kaꞈ, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ g'a hpehꞈ ve pa taw chi ve awˬ ca poˬ maˇ g'a le. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve pa taw, tuꞈ ve hkanˍ ve, naˬ ve gawˬ ve, beˬ ve lawˇ ve chi awˬ poˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ leh k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ le. Awˬ lawn k'o, Heˍlaˍsaˆ chaw ve a poˍ g'a k'oˆ k'o, Pandora k'oˆ ve yaˇ miˇ ma geh lo aꞈ piˇ taˍ ve taˇ k'oˍ hpaw nyi ve pa taw yoˬ. Liꞈ maˇ Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ hk'aˇ g'a k'oˆ ve k'o, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, Iˉshiˍ htaꞈ caˇ ve te leh venˇbaˆ taˍ hpehꞈ la ve pa taw hk'a peu-eˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ taˍ ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ peunˇ hpehꞈ ve tehꞈ na g'a ve yoˬ. K'o k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'awꞈ jaw k'ai g'a ve le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve tiˉ mehˆ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ yonˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve a, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve beˬ ve lawˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui maˇ ponˬ k'ai g'a ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a na mehˍ, maˇ g'a gawˬ mehˍ, maˇ g'a haˍ g'awˇ, maˇ g'a tuꞈ hkanˍ mehˍ, beˬ ve lawˇ ve maˇ g'a hpuˇ mehˍ tehꞈ maˇ k'oˆ law. K'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui hkanˍ maˇ g'a lawˬ lawꞈ ve maˇ heˆ. Ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ yawˇ gu taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ponˬ ve yaꞈ k'aw chi ve aˬ htoꞈ ma ve le. Chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a te tuˬ ve lehˬ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ shuˍ. G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ shuˍ. Iˉsaˍyaˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw peu daꞈ jaˇ ve hk'e le peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ leh G'uiˬsha yawˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e te kaꞈ ca hawˍ daꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ daꞈ ve htaꞈ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ tuˬ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui daꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ te chehˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ hui heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ htawˇ, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ peunˍ k'ai peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve law. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ hk'e htaˇ bon maˍ taˉ ve hk'e yoˬ. Paˉ ceˬ awˬ moˍ lonˉ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ miˬ hkui jaˇ k'oˆ ve hk'e le. Miˬguiˬ htaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ gaˬ k'o, miˬguiˬ miˬ chu teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ daꞈ la ve k'oˆ hk'e le. Mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ te leh, naˆ tawˇ naˆ cuˇ te mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ te taˉ peuˬ k'o kaꞈ, baˬ lehˬ kehˬ lehˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw aˉ laˇ miˬ shiˉ jaw tawˆ la ve hk'e le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ hkanˍ haˍ k'oˆ kaꞈ peuˬ a laˇ k'o lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ponˬ ve yaꞈ k'aw k'oˆ ve chi awˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw venˇbaˆ hpehˇ piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ chaw haiˬ kaꞈ chaw daꞈ htaꞈ kaꞈ mvuhˇ nyi g'euˆ hk'a shuˍ piˇ ve, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'a shuˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 43 tehꞈ 48 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve. Hk'e pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ ve Awˬ pa biˇ ve hk'e nawˬ hui htawˇ biˇ la piˇ-oˆ ve. Haꞈ laˇ ve chaw htaꞈ ceh nawˬ k'awꞈ haꞈ hk'awꞈ k'o, oˇ hk'e ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw kaꞈ te puiˉ-a. Yaꞈ hk'aˇ, shu maˇ haꞈ laˇ kaꞈ, shu nawˬ htaꞈ canˇ laˇ kaꞈ nawˬ na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a k'o, chi G'uiˬsha ve yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ shu luˬ tuˬ naˬ tuˬ te laˇ kaꞈ, shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha hk'e le biˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yawˇ ve co ha htaꞈ k'awꞈ gu kawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 17 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ hui te keunˍ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo g'aw hk'awꞈ daꞈ ve k'a muiˬ liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hui te keunˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve beˬ ve lawˇ ve leh haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e le tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ maˇ jaw hpaw-e tcuh leh hpuˇ tcuh laˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'a htaˇ kaꞈ henˇ yuˬ chehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 1 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ htaˇ, haˍ ve g'awˇ ve g'a hpuˇ htaˇ, ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ maˇ g'aˇ leh, ngaˬ hui paiˍ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ce k'ai puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ k'o, chi awˬ daꞈ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw, daꞈ ve cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ loꞈ la maˇ g'a. Awˬ g'euˆ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Naˆ hoꞈ jaˇ k'oˆ lehˬ, awˬ g'euˆ maˇ cawˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ ngaˬ hui nyi ma hk'aw ba chehˇ htaˇ, naˆ hoꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, naˆ hoꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Ngaˬ hui nyi ma zuhˆ tuˬ yoˬ. Hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ leh nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o, nyi ma htaꞈ nyi ma nyiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ to kaꞈ naˬ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve beˬ ve lawˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haiˬ ve meuꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ jawˬ zuhˬ tcuhˉ taˍ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ ve yoˬ tehꞈ awˬ na lo k'oˆ k'ai taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mehˆ shiˍ htaꞈ te leh nyi mawˬ puiˉ ve co ha ve mehˆ shiˍ teˇ maˬ loˍ ve yoˬ. Co ha ve mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ mawˬ cehˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ leh, ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ca mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ daꞈ ve hpawˇ lo maˇ nyi mawˬ leh, daꞈ ve hpawˇ lo ceh tiˉ nyi mawˬ ve. Mawˇ Jeˍsuˆ k'ai ve yaˇ paˍ miˇ suh k'ai ve awˬ to naˬ hpehꞈ ve pa taw, Yawˇbaˆ ve awˬ miˇ ma nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ hkeu-a leh suh loˬ k'oˆ leh, maˇ daꞈ ve hpawˇ lo nyi mawˬ htawˇ, Yawˇbaˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve piˇ laˇ htaˇ ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ ve hk'e, chi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te leh hk'a hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ g'a ve, k'oˆ gaˇ ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo te leh nyi mawˬ puiˉ ve co ha ve mehˆ shiˍ teˇ ceuˬ hpaw-a laˇ htaˇ, ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui ca mawˬ peuˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu ve teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ca mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, nyi ma kaꞈ dawˇ sha tuˬ yoˬ. Caˇ kaꞈ caˇ mehˍ tuˬ yoˬ. Zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ mehˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, caˇ mehˍ ve k'oˆ ve lehˬ, chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ pa taw yoˬ. Zuhꞈ mehˍ ve k'oˆ ve lehˬ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve maˇ cawˬ le k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ taˍ leh na g'a leh haꞈ yuˬ chehˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve teuꞈ kuiˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve ceˇ ceuˬ yaˇ teˇ g'aˇ geh lo bon ca lawˬ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ tcuh laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Saˍ laꞈ-oˬ, taˇ kaꞈ te leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ tuˬ awˬ pon, paw la sha la tuˬ awˬ pon, chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon bon lawˬ-a maˇ k'oˆ law. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ve bon ciˉ lawˬ laˇ k'oˆ ve, bon lawˬ sha jaˇ, bon lawˬ mehˍ jaˇ, chi hk'e k'oˆ laˇ k'o le. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ sha tuˬ ve bon lawˬ laˇ, paw sha tuˬ ve bon lawˬ laˇ, kanˉ chi ve oˇ ve awˬ pon uiˍ la mvuh la tuˬ ve bon lawˬ laˇ k'o, k'oˆ ve chaw lawˇ hpaꞈ maˇ jaˇ ve pa taw bon lawˬ haˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ tuˬ, bon lawˬ ve chaw, bon kaꞈ lawˬ sha jaˇ ve hk'e, a shaꞈ kaꞈ teꞈ mehˍ leh a shaꞈ kaꞈ teꞈ sha jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ lo teuꞈ keuˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve k'aw jaw hk'oˆ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, suhˉ ve maˍ ve hk'e ceh maˇ heˆ le, maꞈ bawˆ ve teˇ maˬ hk'e ceh maˇ heˆ, eˍ naꞈ ve teˇ maˬ hk'e ceh maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, suhˉ ve hk'aw taˍ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo k'ai ve hk'e hk'a sha sha tiˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh g'a teꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e shaˍ tiꞈ te leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ tcuh laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ ca mawˬ ve k'o, maˇ vawˆ taˍ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi hui jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ ve shu venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te caˇ htaˇ yawˇ chehˇ ve yehˬ chi cawˇ mvuhˇ hpe awˬ hkawꞈ htaiꞈ suhˍ htaiꞈ lo g'a ngaˬ chehˇ ve, mvuhˇ hpe lo ngaˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh, yawˇ k'ai taˆ e ve yaꞈ e ve chi go aꞈ tiˉ g'a yehˇ ve naˉ, awˬ lawn k'o, daꞈ go te leh taˆ e ve yaꞈ e ve maˇ cawˬ sheˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ k'aw tiˉ g'a juˇ ve teˇ nyi yawˇ kanˉ te leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hui jaˇ. Yaꞈ shu yawˇ ve bawehˇ hk'aw shu yehˬ hk'aw lo le hkui sheh laꞈ sheh peˇ te zuhꞈ baˬ leh k'awˇ e k'ai te leh g'a jehˇ a tehꞈ dawˇ leh yawˇ kanˉ te kuiˬ lo k'awꞈ la leh caˇ tuˬ kaꞈ vuiˬ veu laˇ leh awˬ hk'aw leh hui jaˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ piˍ peuˬ teˇ piˍ go htaꞈ naˆ taˆ e leh nawˬ yawˇ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve, bawehˇ vuiˇ suhˍ lo gaˬ leh shaw hpaw te leh miˇ chaw lo hpfuhˆ a nyi ve teˇ yanˇ, yawˇ meh shaw mvuhˇ hawˇ shaw paˍ geh teh aˉ ve chi maˇ yuˬ aˉ hkawˇ nawˇ ceˇ. Hui kaꞈ hui jaˇ-oˬ. Shaw maˇ yuˬ taˆ la ve pa taw, g'a k'awꞈ yaꞈ e ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ hui ve yoˬ. Shaw maˇ g'a e ve pa taw yawˇ hui jaˇ-oˬ ve kaꞈ nyiˇ pawˆ hui ve awˬ hk'aw lo g'a hkeuꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ mawˬ tuˬ ve maˇ k'oˆ, ponˬ tcuh laˇ ve, ponˬ tcuh laˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve shaw htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui leh leuˇ baˬ taˍ ve k'oˆ lehˬ, hui ve hk'oˆ g'aˇ hteꞈ hui tuˬ yoˬ. Hkeuꞈ ve hk'oˆ g'aˇ hteꞈ hkeuꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hui ve hkeuꞈ ve, beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ ve shaw chi awˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ doˆ pfuhˇ taˍ htawnˍ ma ve le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ca mawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve leh ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui geh nawˬ maˇ chehˇ leh maˇ ga laˇ ve k'o, nawˬ ngaˬ hui geh maˇ chehˇ leh ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ ve k'o, ngaˬ hui heuˬ ve, ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a yuˬ tawˆ ve, ngaˬ hui hkeuꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ laˇ ve yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui ponˬ k'ai leh g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, suhˉ ve hk'aw taˍ ve yaꞈ k'aw hk'aw g'a k'ai ve maˇ heˆ. Haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve ponˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo k'ai tuˬ ve, ponˬ tcuh laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve shaw teˇ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ tiˉ taˍ leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi awˬ pon g'a k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a leh te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ chi mvuhˇmiˬ hk'aˬ te chi te lo chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi a hkanˍ yaˇ teˇ yehˬ, yaꞈ shawˉ bon hkawˇ htaꞈ g'a na chehˇ g'a kaˇ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ teˇ g'aˇ teˇ kaˬ lo chehˇ leh teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw g'a te chehˇ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teꞈ chehˇ a ve pa taw ngaˬ hui kanˉ g'a te ve yoˬ. Kanˉ maˇ te k'o ngaˬ hui caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Kanˉ te ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a ve yoˬ. Veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ cawˬ la ve yoˬ. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui ve kanˉ te ve awˬ hk'oˆ tiˉ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, neˇ haiˬ vaˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a yaw hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, tuꞈ hkanˍ jaˇ ve pa taw miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ bvuhˆ jaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve yaˇ hawehˬ yaˇ haˆ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ jaˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw ngaw maˇ te chaw law maˇ shiˍ puiˉ ve pa taw, mawˇ la htaˇ g'aˇ hteꞈ g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve kaꞈ cawˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ga laˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve aˬ poꞈ a pi chi teˇ hpaˍ hkanˍ maˇ g'a lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, taˇ hkanˍ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ ve pa taw, yehˬ k'a hk'aw ha lehˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ g'a te ve cawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ henˇ ve, liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ tanˬ leh hehˆ paˍ liꞈ henˇ ve, kaˇ laˇ hpu liꞈ henˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ henˇ ve, hk'a henˇ ve hk'a peu-eˬ shiˍ la puiˉ la ceuˬ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ kuiˬ k'oˆ kaꞈ bon naꞈ laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ g'aˇ chehˇ a cawˬ a chehˇ k'o kaꞈ nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na laˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ caˉ leh G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ nawˬ te luˬ piˇ leh yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ te luˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ biˇ la maˇ la tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ leh ngaˬ hui loˍ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw, ngaˬ ve nyi ma hk'aw, ha lehˬ k'a mui chehˇ, ha lehˬ k'a mui chehˇ, g'a chaw suhˍ hpehꞈ, g'a chaw suhˍ hpehꞈ la peuˬ. Ngaˬ ve baˆ hk'oˆ peuˬ, ngaˬ ve baˆ hk'oˆ peuˬ, ha lehˬ k'a mui chehˇ, ha lehˬ k'a mui chehˇ, Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ ha, Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ yuˬ peuˬ. Ngaˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ, teˇ nyi le, chi bawˬ ngaˬ k'ai chehˇ ve, maˇ k'oˆ ve yaˇ k'aw, yaˇ k'aw htaꞈ awˬ pon k'ai chehˇ, awˬ pon k'ai chehˇ, ngaˬ ve baˆ hk'oˆ peuˬ, ngaˬ ve baˆ hk'oˆ peuˬ, ha lehˬ k'a mui chehˇ, ha lehˬ k'a mui chehˇ, Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ ha, Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ yuˬ peuˬ. Ngaˬ maˇ k'awꞈ hpfuhˇ nyi, ngaˬ maˇ k'awꞈ hpfuhˇ nyi, awˬ ha yaꞈ k'aw htaˇ, awˬ ha yaꞈ k'aw htaˇ, g'a chaw suhˍ hpehꞈ, g'a chaw suhˍ hpehꞈ la peuˬ. Ngaˬ naˆ hoꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ naˆ hoꞈ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ geh laˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ geh laˇ, Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ ha, Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ yuˬ peuˬ. Ngaˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ, teˇ nyi le, chi bawˬ ngaˬ k'ai chehˇ ve, maˇ k'oˆ ve yaˇ k'aw, yaˇ k'aw htaꞈ awˬ pon k'ai chehˇ, awˬ pon k'ai chehˇ, ngaˬ ve baˆ hk'oˆ peuˬ, ngaˬ ve baˆ hk'oˆ peuˬ, ha lehˬ k'a mui chehˇ, ha lehˬ k'a mui chehˇ, Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ ha, Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ yuˬ peuˬ. Ha lehˬ tuˬ awˬ nyi, ha lehˬ tuˬ awˬ nyi, ngaˬ dawˇ law chehˇ ve, ngaˬ dawˇ law chehˇ ve, g'a chaw suhˍ hpehꞈ, g'a chaw suhˍ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ kaˇ g'a chehˇ tuˬ, awˬ kaˇ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ daꞈ kehˬ la peuˬ, ngaˬ daꞈ kehˬ la peuˬ, Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ ha, Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ yuˬ peuˬ. Ngaˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ, teˇ nyi le, chi bawˬ ngaˬ k'ai chehˇ ve, maˇ k'oˆ ve yaˇ k'aw, yaˇ k'aw htaꞈ awˬ pon k'ai chehˇ,